الله اكبر الله اكبر الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر, الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره المشركون ولو كره الكافرون ولو كره المنافقون لا إله إلا الله وحده صدق وعده Wa nasara 'abdahu wa 'azzajundahu wa hazamal ahzaba wahdah. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Gema takbir menggema di seluruh dunia. Suaranya terdengar hingga Mayapada. Malaikat beribu-ribu turun dari langit bersama merayakan hari kemenangan. Saat manusia beriman berhasil mengendalikan hawa nafsunya selama bulan suci Ramadan seluruh makhluk pun ikut bergembira merayakannya bagaimana tidak manusia sebagai makhluk terbaik ciptaan Allah menjadi parameter kebaikan bagi seluruh makhluk di dunia seandainya manusianya baik maka seluruh alam semesta akan ikut menjadi baik maka di bulan suci Ramadan kita dididik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi manusia yang bersih suci menjadi manusia yang fitrah kembali maka seluruh alam hari ini bergembira mereka mengucapkan takbir, tahmid dan tahlil kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana pun kita mengucapkannya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Kali ini Idul Fitri kita sedikit berbeda. Sebagian besar kita berada di rumah karena berhadapan dengan masa pandemi COVID-19. Memang ada yang sepertinya hilang. Kita berada di rumah-rumah kita. Namun yakinlah, ada rahasia dan hikmah mulia yang sedang Allah siapkan kepada kita umat Islam akhir zaman. Sebagai mukmin sejati, kita meyakini bahawa semua yang terjadi hanyalah kebaikan dari Allah. Dalam sebuah hadisnya Al Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika berhadapan dengan hal-hal yang baik maka Rasulullah mengucapkan alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu salihat yang artinya segala puji bagi Allah yang dengannya semoga Bisa disempurnakan segala nikmat-nikmat ini dengan ketaatan kepada Allah. Namun seandainya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada dalam hal yang tidak baik, Rasulullah pun mengucapkan kalimat Alhamdulillah ala kulli hal. Segala puji bagi Allah atas segala yang terjadi. Keduanya adalah Alhamdulillah. Keduanya adalah pujian dari pujian kepada Allah subhanahu wa taala. Dalam keadaan baik dia memuji Allah dalam keadaan yang tidak baik pun memuji Allah. Dalam hadis yang lainnya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga mengajarkan ajaib orang yang beriman itu. Seandainya dia diberikan kebaikan, dia bersyukur. Seandainya dia diberikan ketidakbaikan, dia bersabar dan keduanya baik baginya. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar walillahilhamd. hamd. Tausiah Id kali ini berjudul Gema Quranic Immunity sebagai jalan kemenangan di era pandemi. Tema ini menjadi penting di hari kemenangan umat Islam hari ini. Di hari di mana banyak yang merasa sudah kalah menghadapi COVID. Kalah dalam hal kesehatan. Kalah dalam hal ekonomi. Namun sebaliknya, umat, umat Islam tidak pernah diajarkan untuk kalah. Seruan yang selalu diulang-ulang adalah Hayya alal falah, hayya alal falah. Mari menuju kemenangan. Mari menuju kemenangan. Menang terhadap apapun terlebih menghadapi covid yang juga adalah ciptaan Allah setelah kita memenangkan hawa nafsu kita setelah kita memenangkan hawa nafsu kita di bulan suci Ramadan maka sepantasnya telah kita memenangkan pertarungan dengan covid di era pandemi ini pertanyaannya dengan apa kita memenangkan pertarungan dengan covid dengan apa kita memenangkan pertarungan dengan pandemi ini betapa banyaknya orang yang berusaha mencari jalan ada yang menggunakan herd immunity, ada yang menggunakan lockdown, PSBB, ada yang menggunakan dan menunggu vaksin yang nantinya akan ada dan muncul. Tapi bagi umat Islam, sebenarnya semua solusi sudah ada di dalam agama Islam. Seluruh solusi telah disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seluruh jawaban telah disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seluruh sumber daya, sarana telah Allah Subhanahu wa taala siapkan. Di mana? Di dalam Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan Al-Qur'an sebagai tibyanan likulli syai'in, menjelaskan segala sesuatu. Maka seharusnya dalam kondisi apapun umat Islam kembali kepada Al-Qur'an, terlebih lagi dalam kondisi pandemi seperti sekarang. Maka dalam tausiah Id kali ini kita ingin mengajak semua untuk melihat Al-Qur'an sebagai satu solusi. Di antara berbagai macam solusi yang ditawarkan oleh berbagai macam pihak. Komunitas Magnet Rezeki cukup aktif dalam melakukan pendekatan menghadapi COVID ini. Bersama para konsultan kami membantu para pasien PDP menghadapi COVID. Alhamdulillah lebih dari 95% PDP atau pasien dalam pengawasan yang saya tangani, khotib tangani dan juga yang ditangani oleh para konsultan-konsultan kami dinyatakan sembuh dan berhasil pulang. Sebutlah Profesor Dr. Dr. Idrus Paturusi. Beliau adalah guru besar Universitas Hasanuddin dan mantan rektor yang sembuh pada tanggal 3 April 2020. Tokoh sepak bola nasional Andi Darussalam Tabusala juga dinyatakan sembuh hari dari COVID setelah diisolasi selama 16 hari haru biru menghiasi kepulangan beliau karena secara kondisi kesehatan mantan manajer timnas Indonesia ini sangat rentan. Beliau sudah berumur 70 tahun, riwayat darah tinggi, diabetes 30 tahun, 15 tahun suntik insulin, operasi ginjal karena CA atau kan cancer, 5 tahun cuci darah, riwayat yang teramat dahsyat. Namun Allah berkehendak lain. Komentator sepak bola yang rutin menghiasi layar kaca di era 90-an ini selamat untuk menjadi bekal keyakinan bagi kita yang masih hidup. Kedua tokoh besar tersebut mewakili puluhan PDP yang sembuh menggunakan metode penyembuhan Al-Quran menghadapi COVID-19. Ini, saya pribadi, membimbing mereka konsultasi jarak jauh untuk melakukan terapi menggunakan Al-Quran. Ada yang dibantu keluarganya, ada juga PDP yang bersangkutan yang berkomunikasi di ruang isolasi dengan saya, dan hampir seluruhnya Alhamdulillah, atas izin Allah, berhasil sembuh. Ada satu PDP yang syahid. Insyaallah, beliau adalah bernama Abdul Qadir Zailani, berumur 41 tahun, syahid di tanggal 5 April 2020. Khatib atau penulis merasakan kerisauan keluarganya karena kuburnya ya. Kuburnya pun dirahasiakan dan setelah ada konfirmasi kuburnya ya setelah ditemukan juga. Namun sangat terasa keluarganya bangga dan bersyukur predikat syahid disandang oleh Abdul Qadir. Dari hampir 70 yang penulis bimbing bersama dengan konsultan Quranic Immunity, satu PDP yang syahid, angka yang insya Allah cukup mengembirakan. Dari semua keberhasilan itu, maka khatib mengajukan Quranic Immunity untuk dijadikan solusi bagi wabah COVID-19. Tentu saja, ide ini ditujukan kepada Muslim yang mengimani Al-Quran sebagai syifa, obat, penyembuh, penawar, dengan tetap menghormati pemeluk agama lain. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil ham. Pada kesempatan kali ini khatib ingin mengatakan bahawa dalam keadaan ini rasanya Indonesia bisa menyalip di tikungan. Mengutip ungkapan-ungkapan yang sering dikemukakan beberapa penulis. Penulis yakin Indonesia bisa menyalip di tikungan. Saat semua negara kebingungan Indonesia sebenarnya bisa pulih lebih awal dan membangun ekonomi lebih cepat dari yang lain. Semua itu bisa dilakukan asalkan semua pihak mengetahui bedanya danger dengan fear. Benar COVID-19 adalah bahaya, tapi kita tidak boleh berada dalam state fear terus-menerus. Harus ada titik tenangnya. Makin cepat titik tenang ini tercapai, makin cepat kegiatan masyarakat bisa pulih kembali. Maksudnya begini, COVID-19 mungkin sampai dua tahun ke depan akan tetap menjadi bahaya yang mengintai. Dan harus dipahami itu sebagai hal yang lumrah seperti bahaya perampok itu semua sudah paham sampai kapanpun akan ada perampok. Tapi kita tidak lagi berada dalam ketakutan karena yakin ada polisi yang bekerja secara profesional. Dan dengan pembagian tugas dengan polisi kita bisa tidur nyenyak. Danger COVID-19 memang tetap ada. Tapi sepatutnya kita tidak mengizinkan fear mendominasi hidup kita. Terlebih lagi setelah kita sama-sama berada dalam bulan suci Ramadan. Sepatutnya umat Islam tidak lagi memiliki rasa takut Ketakutan semestinya hanya kepada Allah saja. Tapi bukan berarti bahwa kita setelah ini, setelah khutbah it ini atau tausiyah ini, lalu kemudian kita menjadi orang yang lalai. Tapi kita menjadi tetap orang yang hati-hati dengan solusi. Maka, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahilham. Bagaimana mencapai titik tenang itu? Yang diperlukan menghadapi COVID ini bukanlah vaksin sebenarnya. Karena bagi penulis atau khatib, menunggu vaksin adalah sebentuk kekalahan. Selain waktu yang tidak bisa diprediksi, vaksin juga harus mengeluarkan biaya mahal yang harus ditanggung seluruh rakyat Indonesia. Selain itu, dampak ekonomi juga sudah habis-habisan selama masa menunggu. Jika vaksin tiba tidak bisa ditunggu, lalu apa? Hemat penulis, semua pihak, terutama pemimpin sosial, harus berpikir tentang titik tenang ini. Dibandingkan dengan kampanye stay at home, harus ada kampanye lain yang lebih bernuansa solusi. Perlu dicatat, penulis atau khatib bukan berarti menganggap kampanye stay at home tidak bermanfaat. Bahkan hari ini kita melakukan sholat id di rumah. Kita mengikuti anjuran pemerintah. Kita mengikuti ulama yang memang dengan bijaksana memutuskan segalanya. Namun ya kita mestinya melihat solusi lain. Misalnya seperti ini, titik tenang menghadapi perampok yang merajalela adalah kampanye besar-besaran bahwa polisi bekerja profesional. Di blow up besar-besaran di media bahwa gembong-gembong besar perampok sudah ditangkap. Itu akan membuat, ten membuat tenang masyarakat dibandingkan dengan kampanye berhati-hati dengan bahaya perampok dan selalu duduklah di rumah. Begitu juga dengan COVID. Yang jelas PSBB dan stay at home mengandung resiko yang belum bisa diukur sekarang. Head immunity juga penulis pikir bukanlah pilihan yang bijak. Lalu apa? penulis menawarkan Quranic immunity. Sekali, sekali lagi ini tentu saja ditujukan bagi komunitas muslim. Untuk agama lain penulis yakin bisa diarahkan kembali ke agama masing-masing. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahilhamd. Khutbah ini atau tausiyah ini ditujukan agar kita semuanya mencapai titik tenang. Mencapai titik di mana kita merasa menang melawan COVID ini. Karena jika terus-terusan kita berada dalam kondisi kekalahan, maka akan terjadi hal-hal tidak baik dalam kehidupan kita. Bruce H. Lipton, seorang biologis terkenal dari Amerika, lantang di channel YouTube-nya menyampaikan bahwa COVID-19 bisa ditangani dengan mudah. Profesor yang menjadi rujukan dalam menjembatani antara sains dan spiritual ini awalnya mengatakan bahwa gen menentukan penyakit. Namun dia resign dari profesornya karena merasa bersalah dengan pengajarannya itu dan kini di usianya yang 75 tahun kerap memberi pelajaran tentang epigenetics, sebuah teori yang meyakini bahwa ekspresi gen dipengaruhi oleh lingkungan, termasuk pikiran, perasaan, motivasi dan belief. Tentang Covid-19 ini, inilah ungkapan Prof Bruce H Lipton. Benar, Covid-19 adalah penyakit yang berbahaya karena dia sejenis flu berat yang mematikan. Kenapa banyak yang meninggal atau mati? Karena COVID-19 adalah flu baru yang sel kita belum memiliki memori untuk mengeluarkan antibodinya. Tapi percayalah, bahwa yang terkena dampak paling mematikan adalah mereka yang tidak punya imunitas. Dengan sikap yang takut akan ancaman, akal akan mengeluarkan hormon stres dan mematikan imunitas tubuh. Dengan bahasa yang sangat gamblang, shutdown the immune system yang pada akhirnya tidak bisa melawan virus COVID-19 pertanya pernyataan di atas sangat penting dalam menghadapi Covid-19 ini. Selain karena sesuai dengan cara kerja imunitas tubuh, pernyataan itu juga diungkapkan oleh biologis terkenal yang semoga bisa didengarkan oleh seluruh tenaga kesehatan di seluruh dunia. Hal ini juga diperkuat dengan keterangan Profesor Dr. Dr. Muhayya, seorang profesor terkenal dari Malaysia. Pada wawancara yang penulis lakukan kepada beliau, beliau mengatakan, saya pribadi sebagai dokter perubatan memerlukan banyak perlindungan dan tidak ada yang lebih baik daripada Al-Quran. Dengan getaran Al-Quran yang sampai ke sel, maka sel itu akan melawan virus dengan kuat. Itulah yang khotib atau penulis praktekkan pada puluhan PDP. Dengan positive thinking ditambah dosis Al-Quran, makin kuat beliefnya. Terbentuklah imunitas di level sel. Quranic immunity terjadi. Sebutlah Bu Dian yang kisahnya sangat mengharukan. Berawal dari kontak dengan mitra kerja dari luar negeri berdua suami istri akhirnya harus mengalami positif COVID-19. Saat diperiksa dan dinyatakan positif, keduanya harus mengalami perawatan di tenda darurat tentara di sebuah rumah sakit di Tangerang. Tapi karena tenda yang dipasang di parkiran itu tidak memiliki jendela, Bu Dian malah kambuh asmanya setelah dua hari direwat intensif. Saat mengadu pada petugas yang menjaganya malah disuruh pulang. Menyandang status PDP Budian dan suaminya kebingungan singkat cerita. Setelah 14 hari dirawat beliau selamat dan menceritakan kisah ajaibnya. Bersyukur Al-Qur'an meningkatkan imunitasnya dan sembuh atas izin Allah. Begitu juga dengan Profesor Dr. Dr. Idrus, istrinya intensif istrinya intensif komunikasi dengan saya. Pak Andi Darussalam pun begitu dan puluhan PDP yang berhasil selamat alhamdulillah semuanya menggunakan metode yang sama. Bahkan ada seorang WNI yang terjebak di New York epicentrum COVID-19 yang sudah mencapai 4.000 orang tewas per hari setelah 11 hari konsultasi merasa bahagia. Dan berbagai macam cerita-cerita yang disampaikan oleh mereka-mereka yang menggunakan Quranic Immunity ini. Maka dalam tausiyah id ini Khotib menyampaikan agar kita semua mari sama-sama kita kembali kepada Al-Quran. Terlebih Kita baru saja keluar dari bulan suci Ramadan, bulan Syahrul Quran. Semoga dengan pembacaan-pembacaan Al-Qur'an yang kita lakukan di rumah-rumah kita, hidupkan kembali rumah-rumah kita dengan Al-Qur'an. Jadikan Al-Qur'an sebagai cahaya di setiap rumah kaum muslimin. Seandainya pun harus ada Covid, maka yang harus ada sebagai obatnya adalah Al-Qur'an makin berjaya, Al-Qur'an makin diagungkan, Al-Qur'an makin dibaca. karena mereka semua semakin memerlukan Al-Qur'an. Maka inilah saran dari khatib sebagai tausiah Id agar bisa didengarkan oleh mereka-mereka mereka yang ingin mendengarkan, mereka yang ingin mencari solusi, mereka yang ingin mencari jawaban. Semoga Al-Qur'an yang sudah mengalami ujian bertahun-tahun bahkan ribuan tahun telah berhasil membantu banyak sekali manusia untuk lolos dari ketidakbaikannya. Al-Quran disebutkan sebagai syifa, sebagai hudan wa syifa, maka sepatutnya lah kita menjadikan Al-Quran sebagai bagian dari pengobatan diri kita. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahilham. Maka di akhir dari tausiah id ini, marilah sama-sama kita memikirkan tentang interaksi kita dengan Al-Quran. Apakah kita telah menjadikan Al-Qur'an sebagai satu-satunya jawaban dalam kehidupan atau sebaliknya kita mencari yang lain karena Allah Subhanahu wa taala telah menjadikan Al-Qur'an tibyanan likulli syai'in sebagai penjelas dari segala sesuatu sepatutnya kita kembali kepada Al-Qur'an semoga Covid-19 ini hikmah yang besar yang ada yang terkandung di dalam Covid-19 ini adalah makin berjayanya Al-Qur'an tapi itu kembali kepada kita semua masing-masing seandainya kita betul-betul menjadikan ini sebagai solusi yakin bahwa Al-Qur'an telah ada sebagai mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang hidup sampai sekarang maka insyaallah Allah Subhanahu wa taala akan membantu kita Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahilhamd di akhir tausiah ini khatib Ingin mengingatkan tentang satu ayat Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an yang Allah Subhanahu wa taala menyebutkan A'udzubillahi minasyaitonirrajim wasari'u ila magfiratim mir rabbikum Bersegeralah kalian menuju ampunan Allah yang luas dan syurga yang luas dia seluas langit dan bumi Allah Subhanahu wa taala mengajak kita untuk wasari'u bersegeralah kalian ila magfirati min rabbikum kepada ampunan Allah Subhanahu wa taala. Karena apa lagi yang kita perlukan kecuali ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Kakek nenek moyang kita turun dari muka bumi ini karena satu dosa. Kakek nenek moyang kita turun ke muka bumi ini karena satu dosa dan kita ingin kembali kepada Allah Subhanahu wa taala masuk kembali ke dalam syurga. maka tidak ada jalan lain kecuali kita semua bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala di bulan suci Ramadan kita telah melaksanakan ibadah dengan begitu sempurna insyaallah dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan man shoma ramadhana imanan wa saban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sesiapa orang berpuasa di bulan suci Ramadhan dengan penuh keimanan dan penuh pengharapan kepada Allah Subhanahu wa taala akan diampunkan seluruh dosanya. Maka sejalan dengan ayat ini wasari'u ila magfirati mir rabbikum. Dan setelah itu Allah Subhanahu wa taala akan janjikan wa jannatin ardhuhas samawati wal ardh dan syurga yang akan yang luasnya seluas langit dan bumi diperuntukkan bagi kita semua. Siapa saja? Ada empat cirinya. Alladzina yunfiquna fis sarai wad adalah orang-orang yang telah berhasil menghilangkan perasaan kikir di dalam hatinya. Orang-orang yang menginfakkan hartanya. Alladzina yunfiquna fis sarai orang wad Orang-orang yang telah memberikan nafkahnya, hartanya, sedekahnya Baik dalam keadaan susah, dalam keadaan sempit, maupun dalam keadaan lapang, insya Allah kita berada dalam kondisi yang seperti ini, yaitu orang-orang yang telah menjadi orang-orang yang dermawan di masa COVID seperti ini, di era pandemi seperti ini. Banyak orang-orang yang sedang memerlukan makanan, maka kami menyeru agar kita semuanya membantu saudara-saudara kita yang sedang tidak ada makan. Dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyerukan agar kita masuk syurga melalui makanan. It'amut ta'am wa afsus salam. Wa sallu bil wan nasu tadkhulul janna salam. Berikan makan orang. Beri makan orang. Di era pandemi seperti ini, inilah era di mana kita membantu saudara kita yang lainnya. Berikan makan kepada orang. Kemudian sebarkan kedamaian. Sebarkan kabar-kabar baik, sebarkan nilai-nilai positif. Wassallu bil laili wan nasuniyam dan doakan orang-orang yang telah dibantu itu. Dalam kondisi kita bertahajud kepada Allah Subhanahu wa taala, tadkhulul jannah bisalam. Maka insyaallah kita semua akan masuk dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Ciri yang kedua adalah wal kadziminal ghaiz. Orang-orang yang telah kehilangan rasa marahnya. Dia tidak lagi sedikit pun memiliki rasa marah. Seorang suami tidak lagi memiliki rasa marah dengan istrinya. Seorang istri tidak lagi memiliki rasa marah dan dendam pada suaminya. Seorang anak tidak lagi memiliki rasa marah kepada orang tuanya. Orang tua tidak lagi memiliki rasa marah kepada anak-anaknya. Seorang pemimpin tidak lagi memiliki rasa marah kepada anak buahnya. Anak buahnya tak lagi memiliki rasa marah kepada para pimpinan-pimpinannya. Maka hari ini kita lepaskan semuanya. Wal-kazimin al-ghaiz menahan amarahnya. Dan ini harus kita latih setiap hari pertanyaannya sudah berapa banyak kita marah kepada orang lain padahal satu marah akan Allah Subhanahu wa taala pertanggungjawabkan di sisi Allah Subhanahu wa taala satu marah kita kepada orang lain akan Allah Subhanahu wa taala tanya kenapa kita bersikap marah maka hari ini mari sama-sama ya -sama kita menuju kemenangan tidak ada sedikit pun rasa marah ini menjadi ciri orang-orang yang bertakwa wal 'afina 'anin nas ciri yang ketiga adalah memaafkan manusia Memaafkan semua kesalahan-kesalahan orang Memaafkan semua hal-hal yang tidak baik yang dilakukan oleh orang lain Apapun yang terjadi Mari sama-sama di akhir kita ya, Ramadan ini Di awal bulan Syawal ini Di hari Fitri ini Pertanyaannya apakah kita mampu memaafkan orang lain hari ini Maka hari ini adalah hari kemenangan Disebut hari kemenangan karena kita mampu melupakan rasa-rasa dendam Rasa-rasa marah, rasa-rasa hal-hal yang tidak nyaman dalam hati kita. Mari sama-sama ya, kita saling bermaaf-maafan satu sama lain. Kita saling bermaaf-maafan satu sama lain sebelum kita meminta maaf. Maafkan orang itu, seberapa besar pun dendam kita kepada orang tersebut. Maafkan, mungkin orang itu pernah mengambil harta kita, mungkin orang itu pernah menghina kita. Mungkin orang itu pernah menjatuhkan martabat kita. Mungkin orang itu pernah mengkhianati, menggunting dalam lipatan. Mungkin orang itu ya, pernah membuat kita celaka hari ini. Mari sama-sama kita maafkan mereka semua. Wal'afina anin nas. Inilah ciri orang-orang yang bertakwa. Seandainya kita telah menggunakan Al-Quran sebagai satu petunjuk bagi kita, mari sama-sama kita maafkan semua orang. Bagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam seorang yang sangat bersedih ketika pamandanya Hamzah bin Abdul Muthalib ketika di dalam peperangan Uhud kemudian meninggal dunia Hamzah bin Abdul Muthalib syahid dengan keadaan terbelah dadanya kemudian jantungnya dirobek kemudian dikunyah-kunyah oleh seorang yang bernama Hindun dibunuh oleh seorang budak bernama Wahsy tapi subhanallah seandainya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak punya rasa maaf maka mungkin mereka tidak akan pernah dimaafkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi pada saat Fathu Mekah, penaklukan Mekah, kedua orang ini datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hindun datang, Wahsy datang dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima keislaman mereka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memaafkan mereka walaupun dengan catatan. Tapi Masya Allah, apakah kita tidak bisa mencontoh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mari sama-sama di tausiah ini. Kita lihat kesalahan-kesalahan orang. Dan hari ini juga kita maafkan semua, kita maafkan semua orang-orang yang telah berbuat salah kepada kita. Hari ini seorang ibu memaafkan anaknya, seorang anak memaafkan ibunya. Hari ini seorang suami memaafkan istrinya, seorang istri memaafkan suaminya. Hari ini seorang kakak memaafkan adiknya, seorang adik memaafkan kakaknya. Hari ini Seorang paman memaafkan keponakannya, keponakan memaafkan pamannya. Hari ini rekan bisnis memaafkan rekan bisnisnya. Hari ini rekan kerja memaafkan semua orang-orang yang pernah berbuat tidak baik pada kita. Hari ini rakyat memaafkan pimpinannya, memaafkan semua pemimpin bangsa. Hari ini semua kita saling bermaaf-maafan satu sama lain. Semoga Allah Subhanahu wa taala memudahkan kita membuka pintu maaf sebesar-besarnya di dalam diri kita dan akhirnya kita bisa memaafkan semua orang dan yang ciri yang keempat alladzina idza fa'alu fahisatan aw zalamu anfusahum zakarullah orang-orang yang ketika mereka ini berbuat tidak baik berbuat maksiat tergelincir sedikit lalu kemudian dia mengatakan zakarullah diingat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan seketika bertaubat kepada Allah kullu bani adam khata'un. Semua bani Adam pasti bersalah. Wa khairul khata'at tawwabun. Dan sebaik-baik orang yang berbuat salah adalah yang paling cepat bertaubat. Maka mari sama-sama kita berdoa di akhir tausiah id ini agar Allah Subhanahu wa taala menerima segala amalan-amalan ibadah kita di bulan suci Ramadan dan semoga kita keluar betul-betul dalam keadaan kemenangan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا ناعمين حمدا شاكرين حمدا يوافينا ما هو يكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم اكف المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات ya kafiyul Muhammad. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Razzaq ya Fattah ya Alim. Inilah kami hamba-Mu ya Allah berada dalam keadaan pandemi ini ya Allah. Kami tidak melaksanakan salat Id di lapangan seperti biasa. Kami tidak melaksanakan salat Id sebagaimana yang Engkau perintahkan dan contohkan bersama-sama kami salat di dalam rumah-rumah kami Ya Allah, sebagian ada yang masih bisa solat di lapangan, sebagian besar dari kami solat di dalam rumah-rumah kami. Ampuni kami Ya Allah, seandainya ini adalah kesalahan-kesalahan kami. Ampuni Ya Allah jika virus Covid-19 ini dikirim adalah bagian dari pembalasan atas dosa-dosa yang kami lakukan Ya Allah. Sungguh Ya Allah kami sadar dosa kami begitu banyak. Sungguh kami sadar ya Allah Betapa banyak dosa-dosa yang kami lakukan kepadamu ya Allah Mata kami melihat maksiat ya Allah Telinga kami mendengarkan maksiat Aib-aib saudara kami ya Allah Lisan kami berkata kasar, keji Mengotori hati kami Lisan kami ya Allah menyakiti hati saudara kami Hati kami penuh ujub, ria, sum'ah, takabur, sombong, iri hati, dengki, munafik, ya Allah hati kami penuh ya Allah dengan dunia dan tidak lagi mencintai akhirat hati kami ya Allah sungguh ya Allah lalai dari berbagai macam hal-hal yang menyengsarakan nanti di, di, dunia akhirat ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, kami lebih senang bermaksiat daripada taat kepadamu ya Allah. Maka ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Razzaq ya Fattah ya Alim, ampuni kami ya Allah. Jika keadaan yang ada di tempat ini adalah bagian dari azabmu ya Allah. Seandainya itu azab yang kau titipkan pada kami, maka ampuni kami ya Allah. Jangan sampai kami melihat azab di akhirat ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Razzaq, ya Fattah, ya Alim. Di hari ini ya Allah, kami ingin memberikan maaf kepada semua orang yang pernah melakukan hal tidak baik pada kami ya Allah. Bantu kami ya Allah untuk memaafkan semua orang ya Allah. Bantu kami juga untuk meminta maaf ya Allah. Kepada ibunda kami ya Allah, ibunda yang telah melahirkan kami ya Allah, yang telah mengandung kami 9 bulan 10 hari ya Allah. Ibunda kami ya Allah yang makan susah, tidur susah, minum susah ya Allah. Tapi dia tidak pernah mengeluhkan kami ya Allah. Namun ketika kami keluar di dunia ini ya Allah kami mengeluh atas ibu kami sendiri ya Allah. Bahkan kami ya Allah durhaka pada ibunda kami sendiri ya Allah. Bahkan kami ya Allah pernah membuat ibunda kami menangis ya Allah. Maka hari ini kami minta kepadamu ya Allah. Agar ibunda kami memaafkan kami. Seandainya ibunda kami tak memaafkan kami, Ya Allah. Maka siapalah kami ini, Ya Allah. Betapa banyak dosa-dosa kami yang kami lakukan pada ibunda kami. kami banyak mengeluh atas ibunda kami ini, Ya Allah. Pada ayah kami, Ya Allah. Betapa banyak salah dan dosa kami pada ayah kami, Ya Allah. Kami pernah menghadik ayah kami sendiri. Kami pernah merendahkan ayah kami sendiri, Ya Allah. Padahal pada saat kecil, Ya Allah, ayah kami pun tang panting cari nafkah. Maka, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Kami memohon, Ya Allah, agar ayah kami memaafkan kami di hari ini. Seandainya ayah kami tak memaafkan kami, maka siapalah kami ini, Ya Allah. Dan mudahkan kami juga untuk meminta maaf kepada ayah kami, Ya Allah. Jangan-jangan ibu dan ayah anda kami, Ya Allah, menyesal melahirkan kami. Jangan sampai, Ya Allah, mereka semua menyesal melahirkan kami, Ya Allah. Karena kami menjadi manusia yang durhaka pada mereka. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Razak, Ya Fattah, Ya Alim. Tak banyak salah. Dan dosa kami pada istri kami ya Allah Istri yang telah kami ikat dengan akad nikah ya Allah Namun kami pernah ya Allah memukulnya, menghardiknya, merendahkan derajatnya Maka hari ini ya Allah Mudahkan istri kami memaafkan kami ya Allah Dan mudahkan kami memberi, meminta maaf kepadanya ya Allah Agar kami merendahkan ego kami ya Allah pada istri kami sendiri Ya Allah ya Rahman ya Rahim Kami tak tahu bagaimana kami harus bertanggungjawab nanti di akhirat Seandainya kami ditanya tentang Bagaimana hak-hak istri kami kami penuhi? Karena betapa banyak ya Allah kami belum mampu melaksanakan kewajiban kami sebagai seorang suami. Ya Allah ya Rahman ya Rahim banyak seorang istri yang durhaka pada suaminya sendiri. Padahal mereka telah berjanji dalam akad nikah ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Pantas ya Allah Nabi kami mengabarkan betapa banyak wanita yang masuk ke dalam api neraka karena mereka melawan suaminya sendiri. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ampunilah dosa-dosa para wanita, para wanita, para istri-istri hari ini, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Razak, Ya Fattah, Ya Alim. Betapa banyak dosa dan salah kami pada anak-anak kami, Ya Allah. Betapa banyak salah dan dosa kami pada anak-anak kami, Ya Allah. Kami pernah bahkan, Ya Allah, memberikan makanan haram pada anak-anak kami ini, Ya Allah. Kami pernah menghardik mereka, menjewer mereka, menyakiti mereka. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Jadikan kami orang yang mampu memaafkan anak-anak kami ya Allah kesalahan anak-anak kami sebesar apapun ya Allah dan jadikan anak-anak kami pun memaafkan kami ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Razzaq ya Fattah ya Alim inilah saat di mana kami ya Allah ingin memberi maaf dan meminta maaf ya Allah ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Razzaq ya Fattah ya Alim jadikanlah kami adalah sebenar-benarnya orang yang fitri di hari ini ya Allah sebenar-benarnya fitri sebenar-benarnya ya Allah diampunkan seluruh dosa-dosa kami ya Allah jangan sampai kami nanti ya Allah berhadapan nanti di akhirat ya Allah. Jangan sampai kami nanti harus berhadapan dengan orang-orang yang pernah kami zalimi, pernah kami sakiti ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Selesaikan hari ini juga ya Allah. Selesaikan hari ini di mana kami mampu ya Allah memberi maaf kepada semua orang. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Kabulkanlah segala doa-doa kami. Ya Allah muliakan saudara-saudara kami yang sedang berjuang ya Allah di seluruh dunia. Jadikan kematian mereka adalah kematian yang syahid di jalanmu. Di Palestina, di Suria, di Irak, di Palestina di Gaza, di Afghanistan, di seluruh dunia, Ya Allah. Allahumma ansur ibadakal mazlumin wa anzala sakinata fi qulubil mu'minin ya allah ya rahman ya rahim ya razzaq ya fattah ya albantu saudara-saudara kami semua ya allah di seluruh dunia juga termasuk di indonesia ini ya allah ya allah ya rahman ya rahim ya razzaq ya fattah ya alim kabulkanlah segala doa kami ya allah allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar ya allah ya rahman ya rahim hanya ridhamu ya yang kami harap ya Allah agar engkau memberikan syurga pada kami ya Allah ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Razak ya Fattah ya Alim sungguh kami tak kuat seandainya kami harus tersentuh api nerakamu ya Allah maka selamatkan kami dari api nerakamu ya Allah ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Razak ya Fattah ya Alim inilah doa kami ya Allah Terimalah segala amalan-amalan ibadah kami di hari ini, Ya Allah. Dan amalan-amalan kami di bulan suci Ramadhan. Terimalah, Ya Allah, amalan ibadah kami yang tidak ada apa-apanya, Ya Allah. Betapa banyak, Ya Allah. Lalai waktu kami di bulan suci Ramadhan, Ya Allah. Betapa sedikitnya ya Allah amal yang kami lakukan di bulan suci Ramadan. Namun ya Allah engkau maha pemaaf ya Allah maka maaf, maafkanlah kami. Terimalah persembahan amal kami yang sedikit dan cacat ini ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim sempurnakanlah ya Allah menjadi عمليان <applause> بالخير ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ربنا هب لنا من ازواجنا وذرريتنا قرتا اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا اجعلنا مقيم الصلاه ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار الله humma ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin rabbil alamin demikian tausiah kali ini semoga allah subhanahu wa taala muliakan kita semua dan silakan kita setelah ini saling bermaaf-maafan satu sama lain Ya kalaulah hari ini kita tidak saling Bermaafan, maka hari mana lagi kita akan bermaaf maafan Semoga Allah Subhanahu wa taala rahmati Allah kita Allahu Akbar. Barakallahu lakum. Allahu anba mina ummikum. It mubarak. Mohon maaf lahir batin. Dari saya cukup sekian. Billahi taufik wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله اكبر ولله الحمد الله اكبر الله اكبر الله اكبر, الله أكبر لا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر, الله أكبر لا